En direct de la place Saint-Pierre de Rome ce matin pour la célébration de la messe d'obsèques du pape émérite Benoît XVI. Plusieurs dizaines de milliers de fidèles présents, vous le voyez sur ces images, même si la foule, pour l'heure, n'est pas très impressionnante. Il y a là aussi naturellement des personnalités venues nombreuses. On rappelle que le Vatican, puisqu'il ne s'agissait pas d'un pape régnant, a souhaité limiter les délégations officielles et seules l'Italie et l'Allemagne ont été officiellement invitées et représentées par leurs présidents respectifs, Sergio Mattarella et Frank-Walter Steinmeier. Il y a là aussi naturellement le gouverneur du Land de Bavière, d'où était originaire Joseph Ratzinger. Il y a plusieurs têtes couronnées présentes ce matin, le roi et la reine des Belges, et puis la reine-mère d'Espagne, Sofia. Quatre pays catholiques ont envoyé leur président directement. Il s'agit de la Pologne, le Portugal, la Slovénie et la Hongrie. Vous le savez, du côté français, c'est le ministre de l'Intérieur, Gérald Darmanin, également ministre des Cultes, qui représente le pays. Plusieurs pays ont envoyé leur Premier ministre, la République tchèque et le Gabon, d'autres leur ministre des Affaires étrangères, comme la Croatie, Chypre ou encore la Colombie. Taïwan a dépêché son vice-président. Et à propos d'Asie, intéressant de souligner qu'exceptionnellement, le cardinal Joseph Zen a reçu l'autorisation de la Cour de justice de Hong Kong de partir à l'étranger pour venir assister à ses funérailles. Dans les délégations catholiques, naturellement, la représentation allemande est importante avec Monseigneur Georg Bätzing, le président de la Conférence des évêques d'Allemagne, ainsi que le cardinal Woelki, archevêque de Cologne, et bien sûr l'archevêque de Munich, le cardinal Reinhard Marx. Il y aura de nombreux évêques allemands, évidemment. Côté français, c'est Monseigneur Vincent Jordy, vice-président de la Conférence des évêques de France, qui représente l'épiscopat, même si d'autres sont présents, à commencer par le cardinal archevêque de Marseille, Jean-Marc Aveline. Côté suisse, c'est Monseigneur Alain D'Raemy qui représente l'épiscopat. Et pour la Belgique, le cardinal Joseph de Kesel, archevêque de Malines-Bruxelles et président de la Conférence nationale. Le pape François va donc présider cette célébration, mais il ne célébrera pas à l'autel en raison de ses difficultés à se mouvoir. C'est le doyen du collège cardinalice, le cardinal Giovanni Battista Re, qui célébrera. Le rituel a été adapté pour la circonstance, puisque c'est le pape qui célèbre lui-même de manière inusitée, inhabituelle, les obsèques de son prédécesseur. Et donc, au fond, le pape va endosser le rôle, notamment à la fin de la célébration, pour l'absoute, d'ordinaire dévolu au cardinal doyen du collège pour les obsèques d'un pape régnant. Benoît XVI l'avait voulu, on l'a su, la célébration sera très simple. Il s'agit au fond d'une messe d'obsèques comme toutes les obsèques chrétiennes, Père Denis Metzinger. Oui, c'est une messe à la fois d'action de grâce pour une belle et longue vie, mais aussi d'intercession, d'intercession de la miséricorde de Dieu, pour que, comme dans toutes les messes de défunts, eh bien, le défunt puisse rentrer dans la lumière du Seigneur à jamais. Et cette messe, comme toute messe de défunt, d'une certaine manière, rappelle le baptême, cette vie nouvelle. C'est la raison pour laquelle le cierge pascal se trouve auprès du cercueil et que, ultimement, eh bien, ce cercueil sera aspergé par l'eau baptismale. Au cours de cette célébration, les lectures ne suivront pas celles prescrites par le rituel fixé pour les pontifes régnants. Je souligne, si vous voulez suivre cette célébration avec nous, que le missel complet est disponible sur le site internet du Vatican, mais je vous signale tout de même la première lecture au livre d'Isaïe, chapitre 29, les versets 16 à 19. Ensuite, nous entendrons dans la première lettre de Pierre, au 1er chapitre, les versets 3 à 9. Ce sera le psaume 22 qui sera chanté, Le Seigneur est mon berger. L'évangile sera celui du bon larron, Luc au chapitre 23, les versets 39 à 46. Voilà, C'est une messe évidemment où l'on tient compte du ministère mondial qui a été celui de Benoît XVI comme pape, avec des lectures en espagnol, en anglais, en italien, naturellement, mais aussi des intentions de prière lors de la prière universelle, en allemand, en français, en arabe, en portugais. Nous prierons avec la prière eucharistique numéro 3. Vous voyez les cardinaux très nombreux. Tous ont été invités. Les cardinaux qui sont les collaborateurs du pape. Nombreux sont ceux qui ont ici été élevés à la dignité cardinalice par le pape François et n'ont donc pas directement collaboré avec Benoît XVI, mais il y en a encore beaucoup qui étaient déjà en fonction sous le pontificat de Benoît XVI. Vous le voyez, le pape François donc préside la célébration, mais ce n'est pas lui qui célèbre, d'où le fait qu'il ait revêtu une chape. Et non la chasuble. Et puis le cierge pascal disposé à côté du cercueil qu'évoquait le père Metzinger. Vous voyez aussi sur le cercueil du pape Benoît son blason de pontife qui reprenait du reste ses armes épiscopales avec la tête de Maure évoquant le diocèse de Freising avec l'ours de Corbinien et la coquille qui évoque à la fois saint Augustin et les pèlerins. Ils sont également présents, évidemment, les cardinaux et patriarches des églises catholiques d'Orient. Alors, parmi les différences entre cette célébration de ce matin et les obsèques d'un pape régnant, eh bien, plusieurs éléments ne seront pas dits ce matin puisque l'Église n'est pas dans l'attente d'un nouveau pape et donc il n'y aura pas notamment à la fin de la célébration la grande supplication des églises d'Orient et la supplication de l'Église de Rome qui d'ordinaire invoque le ciel pour à la fois accueillir le pape défunt mais aussi veiller sur la marche de l'Église et le choix d'un futur pape. Il n'en est pas question ce matin et c'est la singularité de cette situation. Vous voyez face aux cardinaux toutes ces représentations officielles que je mentionnais et nous nous préparons à entrer dans cette messe célébrée donc par le cardinal doyen du collège cardinalice, le cardinal Giovanni Battista Re. Parmi les délégations officielles, je vous prie de signaler également la présence du président de la Lituanie. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Fratres, agnoscamus peccata nostra, optati simus ad sacra mysteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti et vobis, fratres, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo, opere, omissione. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, omnes angelos et sanctos, et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Oremus. Deus, qui ecclesiae tuae famulum tuum Dieu qui, dans le dessein de ta providence, as appelé à guider l'Église ton serviteur Benoît, Donne-lui de participer au ciel à la gloire éternelle de ton Fils, lui qui l'a servi comme vicaire sur la terre, par notre Seigneur Jésus le Christ, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Deus, per omnia des siècles des siècles. Lectura del libro de Isaías. Lecture du livre d'Isaïe. Ainsi parle le Seigneur. C'est le monde à l'envers. L'argile se prend-elle pour le potier ? L'ouvrage va-t-il dire de son fabricant : Il ne m'a pas fabriqué ? Et le pot va-t-il dire du potier : Il n'y connaît rien ? Ne le savez-vous pas ? Encore un peu, très peu de temps, et le Liban se changera en verger, et le verger sera pareil à une forêt. Les sourds en ce jour-là entendront les paroles du livre. Quant aux aveugles sortant de l'obscurité et des ténèbres, leurs yeux verront. Les humbles se réjouiront de plus en plus dans le Seigneur. Les malheureux exulteront en Dieu, le Saint d'Israël. Verbum Domini. Deo gratias. Dominus pascit me, et nihil mihi derit. Psaume 22. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Super aquas quietis eduxit me, animam meam refecit. Deduxit me super semitas iustitiae, propter nomen suum. Nam etsi ambulavero in valle umbrae mortis, non timebo mala, quoniam tu mecum es. Virgo tuo et baculus tuus, ipsa me consolata sunt. Parasti in conspectu meo mensam, adversus eos qui tribulant me. Impiguasti in oleo caput meum, et calix meus redundat. dignitas et misericordia subsequentur me omnibus diebus vitae meae. In loco pascuere, ibi me collocavit. Et inhabitabo in domo Domini in longitudinem dierum. In loco pascuere, ibi me collocavit. A reading from the first letter of Saint Peter. Lecture de la première lettre de saint Pierre. Blessed be God, the Father of our Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Dans sa grande miséricorde, il nous a fait renaître pour une vivante espérance grâce à la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts, pour un héritage qui ne connaîtra ni corruption, ni souillure, ni flétrissure, Cet héritage vous est réservé dans les cieux, à vous que la puissance de Dieu garde par la foi pour un salut prêt à se révéler dans les derniers temps. Aussi vous exultez de joie, même s'il faut que vous soyez affligés pour un peu de temps encore par toutes sortes d'épreuves. Elles vérifieront la valeur de votre foi, qui a bien plus de prix que l'or, cet or voué à disparaître et pourtant vérifié par le feu, afin que votre foi reçoive louange, gloire et honneur quand se révélera Jésus-Christ. And then you will have praise and glory and honor. You did not see him, Lui, vous l'aimez sans l'avoir vu. En lui, sans le voir encore, vous mettez votre foi. Vous exultez d'une joie inexprimable et remplie de gloire, car vous allez obtenir le salut des âmes, qui est l'aboutissement de votre foi. That is the salvation of your souls. Verbum Domini. Deo gratias. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In quel tempo L'Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. En ce temps-là, l'un des malfaiteurs suspendus en croix l'injuriait. N'es-tu pas le Christ ? Sauve-toi toi-même et nous aussi. Et l'autre lui fit de vifs reproches. Tu ne crains donc pas Dieu ? Tu es pourtant un condamné, toi aussi. Et puis, pour nous, c'est juste. Après ce que nous avons fait, nous avons ce que nous méritons. Mais lui, il n'a rien fait de mal. Et il disait : Jésus, souviens-toi de moi quand tu viendras dans ton royaume. Jésus lui déclara : Amen, je te le dis, aujourd'hui, avec moi, tu seras dans le paradis. C'est déjà environ la 6e heure, c'est-à-dire midi. L'obscurité se fit sur toute la terre jusqu'à la 9e heure, car le soleil s'était caché. Le rideau du sanctuaire se déchira par le milieu. Alors Jésus poussa un grand cri : Père, entre tes mains je remets mon esprit. Et après avoir dit cela, il expira. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Padre, nelle tue mani Père, consegno il mio entre tes mains je remets mon esprit. Sono le ultime parole che il Signore pronunciò Les dernières paroles que le Seigneur a prononcées sur la croix. Potremmo dire. Dernier soupir, pourrait-on dire, confirme ce qui a caractérisé toute sa vie, une permanente remise de soi entre les mains de son Père, mains de pardon et de compassion, de guérison et de miséricorde, des mains d'onction et de bénédiction qui le poussèrent à se livrer aussi aux mains de ses frères. Le Seigneur, ouvert aux histoires qu'il rencontrait sur son chemin, s'est laissé ciseler par la volonté de Dieu en prenant sur ses épaules les conséquences et les difficultés de l'Évangile Jusqu'à voir ses mains meurtries par amour. E lo dice a ognuno di noi. Vois mes mains, à Thomas. Mani piegate. Et il le dit à chacun de nous. Des mains meurtries qui vont à la rencontre et ne cessent de s'offrir afin que nous connaissions l'amour que Dieu a pour nous et que nous croyions en lui. Padre, nelle tue mani consegno il mio spirito è l'invito. Père, entre tes mains, je remets mon esprit est l'invitation et le programme de vie qui inspire et veut modeler comme un potier le cœur du pasteur, jusqu'à ce que palpitent en lui les mêmes sentiments que ceux du Christ Jésus. Dévouement reconnaissant de service au Seigneur et à son peuple, qui naît du fait d'avoir accueilli un don totalement gratuit. Tu m'appartiens. Tu leur appartiens, susurre le Seigneur. Tu es sous la protection de mes mains, sous la protection de mon cœur. Reste dans le creux de mes mains et donne-moi les tiennes. C'est la condescendance de Dieu et sa proximité capable de se placer dans les mains fragiles de ses disciples pour nourrir son peuple et dire avec lui : Prenez et mangez, prenez et buvez, ceci est mon corps qui s'offre pour vous. Dedizione orante. Dévouement priant che si plasma e si façonne et s'affine silencieusement entre les carrefours et les contradictions que le pasteur doit affronter et l'invitation confiante à paître le troupeau. Comme le maître, il porte sur ses épaules la fatigue de l'intercession et l'usure de l'onction pour son peuple, surtout là où la bonté doit lutter et où les frères voient leur dignité menacée. Dans cette rencontre d'intercession, le Seigneur continue à générer la douceur capable de comprendre, d'accueillir, d'espérer et de parier au-delà des incompréhensions que cela peut susciter. Une fécondité invisible et insaisissable qui naît du fait de savoir dans quelle confiance a été placé. Confiance priante et adoratrice, capable d'interpréter les actions du pasteur et d'adapter son cœur à ses décisions au temps de Dieu. Être le pasteur veut dire aimer. Et aimer veut dire aussi être prêt à souffrir. Aimer signifie donner aux brebis le vrai bien, la nourriture de la vérité de Dieu, de la parole de Dieu, la nourriture de sa présence. Un dévouement soutenu par la consolation de l'Esprit qui le précède toujours dans la mission, dans la quête passionnée de communiquer la beauté et la joie de l'Évangile, dans le témoignage fécond de ceux qui, comme Marie, restent de bien des manières au pied de la croix, dans cette paix douloureuse mais solide, qui n'agresse ni ne soumet, et dans l'espérance obstinée mais patiente que le Seigneur accomplira sa promesse, comme il l'avait promis à nos pères et à sa descendance à jamais. Nous aussi, fermement attachés aux dernières paroles du Christ et au témoignage qui a marqué sa vie, nous voulons, en tant que communauté ecclésiale, suivre ses traces et confier notre frère aux mains du Père. Que ses mains de miséricorde trouvent sa lampe allumée avec l'huile de l'Évangile qu'il a répandue et dont il a témoigné durant sa vie. San Gregorio Magno, al termine della regola Saint Grégoire le Grand, à la fin de la règle pastorale, invite et exhorte un ami à lui offrir cette compagnie spirituelle. Voici ce qu'il disait : Au milieu des tempêtes de ma vie, je me console par la confiance que tu me tiendras à flot sur la table de tes prières, et que si le poids de mes fautes m'abat et m'humilie, tu me prêteras le secours de tes mérites pour me relever. C'est la conscience du pasteur qui ne peut pas porter tout seul ce que, en réalité, il ne pourrait jamais supporter tout seul. Et par conséquent, il sait s'abandonner à la prière et aux soins du peuple qui lui est confié. C'est le peuple fidèle de Dieu qui, rassemblé, accompagne et confie la vie de celui qui a été son pasteur. Comme les femmes de l'Évangile au sépulcre, nous sommes ici avec le parfum de la gratitude et l'onguent de l'espérance pour lui démontrer encore une fois l'amour qui ne se perd pas. Nous voulons le faire avec la même onction, sagesse, délicatesse et dévouement qu'il a su prodiguer au cours des années. Nous voulons dire ensemble : Père, entre tes mains, nous remettons son esprit. Benedetto, fedele amico dello Benoît, fidèle ami de l'époux, que ta joie soit parfaite en entendant sa voix définitivement et pour toujours. Fratelli, sorelle, preghiamo Dio, Frères et sœurs, prions Dieu, notre Père, qui, dans sa grande miséricorde, nous a régénérés dans une espérance vive par la résurrection de Jésus. Für den emeritierten Papst Pour le pape émérite Benoît XVI, der im Herrn entschlafen qui s'est endormi dans le Seigneur, möge der ewige Hirte que le pasteur éternel l'accueille dans son royaume de lumière et de paix. und des Friedens. Pour notre pape François et pour tous les pasteurs de l'Église, qu'ils annoncent, audacieux, par les paroles et par les œuvres, la victoire du Christ sur le mal et sur la mort. من أجل قادة الشعوب والهيئات الدولية. Pour nos frères et sœurs, ليعملوا من أجل العدل والسلام بحكمة وبعد pour les responsables des nations et des organismes internationaux, qu'ils œuvrent en faveur de la justice et de la paix avec sagesse. Pelos irmãos e irmãs atribulados pela pobreza. Pour nos frères et sœurs qui souffrent de la pauvreté et de toute forme d'indigence, que l'amour de Dieu ouvre nos cœurs à la compassion et à l'accueil des plus petits et des pauvres. Pour nous tous ici rassemblés pour célébrer la défaite de la mort par le triomphe de notre Seigneur Jésus, que ce soit pour nous un levier d'espérance dans l'attente de la venue du royaume. Dieu notre Père, toi qui aimes la vie, écoute la prière que nous tournons vers toi dans la foi au Christ ressuscité, pour le pape émérite Benoît, pour les besoins de l'Église et de l'humanité. Donne-nous de participer à la communion avec toi dans la Jérusalem du ciel, appelés à vaincre toute larme par le Christ notre Seigneur. Amen. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque Ecclesiae suae sanctae. Munera, Domine, supplicantes Ecclesiae respice propitios, ut huius sacrificiis virtute concede ut famulus tuus Benedictus, quem sacerdotem magnum tuo gregi praefecisti, in electorum tuorum numero constituat sacerdotum, per Dominum nostrum, Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Ipse enim mortem unus accepit, ne omnes nos moreremur. Immo unus mori dignatus est, ut omnes tibi perpetuo viveremus. Et ideo choris angelicis sociati te laudamus in gaudio confitentes. Vere sanctus es, Domine, et merito te laudat omnis a te condita creatura, quia per Filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritu Sancto operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinis, ut a solis orto usque ad occasum oblatio munda offeratur nomini tuo. Supplices ergo te, Domine, deprecamur, ut haec munera quae tibi sacranda detulimus, eodem Spiritu sanctificare digneris, ut corpus et sanguis fiant Filii tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato haec mysteria celebramus. Ipse enim, in qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias agens, benedixit, fregit, deditque discipulis suis, dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens calicem et tibi gratias agens benedixit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Mortem tuam annuntiamus, Domine, et tuam resurrectionem confidemus, done venias. Memores igitur, Domine, eiusdem Filii tui salutiferae passionis, nec nos mirabilis resurrectionis et ascensionis in caelum, sed et praestolantes alterum eius adventum, offerimus tibi gratias referentes hoc sacrificium vivum et sanctum. Respice, quaesumus, in oblationem Ecclesiae tuae, et a noscem hostiam, cuius voluisti immolatione placari, concede, ut qui corpore et sanguine Filii tui reficimur, Spiritu eius Sancto repleti, unum corpus et unus spiritus inveniamur in Christo. Ipse nos tibi perficiar munus aeternum, ut cum electis tuis hereditatem consequi valeamus, in primis cum Beatissima Virgine Dei Genetrice Maria, cum beato Ioseph, eius sponso, cum beatis apostolis tuis et gloriosis martyribus, cum sanctis Ioanne Baptista et Artemide, et omnibus sanctis, quorum intercessione perpetuo a te confidimus adiuvare. Haec hostia nostrae reconciliationis proficiat, quaesumus, Domine, ad totius mundi pacem atque salutem. Ecclesiam tuam, peregrinantem in terra, in fide et caritate firmare digneris, cum famulo tuo, Papa nostro Francisco, cum episcopali ordine et universo clero et omni populo acquisitionis tuae. Votis huius familiae, quam tibi astare voluisti, adesto propitius, omnes filios tuos, ubique dispersos, tibi clemens Pater miseratus coniunge. Memento famuli tui Papae emeriti Souviens-toi de notre frère, le pape émérite Benoît, que tu as appelé à toi de cette vie vers celle du ciel. Par le baptême, il a été uni à la mort de Christ, ton Fils. Désormais, rends-le participant à sa résurrection, quand tu feras surgir des morts de la terre et tu transfigureras notre pauvre corps mortel pour le conformer à ton corps glorieux. Sed et fratres nostros defunctos, et omnes qui tibi placentes ex hoc saeculo transierunt, in regnum tuum benignus admitte, ubi fere speramus, ut simul gloria tua perenniter satiemur, quando omnem lacrimam absterges ab oculis nostris, quia te, sicuti es Deum nostrum videntes, tibi similes erimus cuncta per saecula, et te sine fine laudabimus. Per Christum Dominum nostrum, per quem mundo bona cuncta largeris. Per ipsum et cum ipso et in ipso es tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tua adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi. Quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offerte vobis pacem. Que la paix du Seigneur vous rejoigne, vous tous qui êtes unis avec nous depuis la place Saint-Pierre, dans la prière et dans l'espérance pour le pape émérite. Que la paix du Christ vous rejoigne. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Beati qui ad coenam Agni vocati sunt. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Sanctis tuis in aeternum. Alors que la place Saint-Pierre a continué à voir affluer les fidèles, nous allons entrer dans la dernière partie de cette célébration et, Père Metzinger, comme toute messe d'obsèques, cela va se terminer par l'absout. Oui, l'absout, c'est la prière de dernier adieu, où on confie le défunt à la miséricorde de Dieu, après avoir encensé le corps. L'encens est le signe à la fois que l'on rend hommage au corps en tant que tel, mais aussi la fumée de l'encens est le signe de la prière qui monte vers le Seigneur. Et après l'encensement du corps, il y a l'aspersion avec l'eau du baptême, qui rappelle que ce défunt est déjà porteur de la vie de Dieu depuis son baptême et que précisément nous intercédons, nous prions, nous supplions le Seigneur pour que désormais il ait accès à cette vie en plénitude. Et c'est le sens des derniers mots de l'homélie du pape François tout à l'heure. Benoît, fidèle ami de l'époux, que ta joie soit parfaite en entendant sa voix définitivement et pour toujours. Sur ces images, les prêtres nombreux qui ont distribué la communion aux fidèles qui regagnent leur place. Oremus. Caritatis tuae, Domine. Fortifiés par les dons de ton amour, Seigneur, nous demandons pour ton serviteur Benoît, fidèle dispensateur des divins mystères sur la terre, de pouvoir te louer, d'avoir part à ta miséricorde dans l'éternité et dans la gloire des saints, par le Christ notre Seigneur. Amen. Fratres sorolesque carissimi, qui sacrosancta Frères et sœurs très chers, frères et sœurs très saints, dans la célébration des saints mystères, nous avons ouvert notre mémoire et notre cœur à la grande espérance, avec la même confiance. Demandons dans cette ultime prière, confions à Dieu, notre Père miséricordieux et plein d'amour, le pape émérite Benoît. Dieu, notre Père, par l'intercession de Jésus-Christ, ton Fils unique, et du Saint-Esprit, que le Seigneur, qui lui a donné la vie, concède au pape émérite Benoît d'être racheté de la mort, de le louer dans la Jérusalem céleste, dans l'attente que son corps mortel ressuscite dans les derniers temps. Que la bienheureuse Vierge Marie, reine des apôtres et salut du peuple romain, intercède auprès de Dieu l'Éternel pour qu'il lui permette de voir le visage de son Fils Jésus. Que le pape émérite Benoît reçoive cette joie et qu'il conforte ainsi l'Église en pèlerinage dans ce temps, en attendant la venue du Seigneur. Misericordiae tuae, Pater. Père très bon, nous confions à ta miséricorde le pape émérite Benoît, que tu avais appelé comme successeur de Pierre et pasteur de l'Église, annonciateur intrépide de ta parole et fidèle dispensateur des mystères divins. Accueille-le par notre prière dans le sanctuaire du ciel, pour goûter dans l'éternité la gloire avec tous les élus. Te rendons grâce, Seigneur, pour tous les bienfaits que sa bonté nous a transmis pour le bien de ton peuple. Donne-nous confort de la foi et la force de l'espérance. À toi, Père, source de toute vie, dans l'Esprit Saint qui nous vivifie, par le Christ vainqueur de la mort. À toi, honneur et gloire pour les siècles des siècles. Que les anges t'accompagnent au ciel. C'est le chant du Magnificat qui devrait accompagner la sortie du cercueil, ou plutôt l'entrée du cercueil à nouveau dans la basilique en direction des grottes vaticanes, sous la basilique, où il sera, là même où a été enterré Jean-Paul II, avant que son corps soit remonté dans la basilique. Et les applaudissements de l'assistance comme dernier adieu. Les cardinaux qui sont rentrés dans la basilique. Les dernières images avant qu'ils disparaissent au regard. Beaucoup d'émotions sur la place, les applaudissements qui l'accompagnent pour ce dernier adieu. Et le pape François qui s'est levé pour bénir le cercueil, cercueil toujours suivi par les familiers du pape émérite, Monseigneur Gänswein, les Memores Domini qui l'ont servi et accompagné toutes ces années et qui vont maintenant gagner les grottes vaticanes pour l'inhumation. Ce fut une célébration simple, comme Benoît XVI l'avait demandé, avec au fond une homélie assez simple aussi, Père Metzinger, très profonde, peut-être un peu déroutante, parce que finalement très spirituelle. Il n'a pas beaucoup parlé de Benoît XVI, mais il en a parlé quand même. Oui, c'est ça, on aurait pu imaginer, comme souvent, les homélies. Là, le pape François a donné les caractères du pasteur. Et les caractères qu'il a relevés, c'est précisément ce qu'a vécu le pape émérite. Un dévouement priant, un dévouement à la consolation de l'Esprit Saint, un dévouement reconnaissant du service, et en même temps en manifestant que le pasteur a subi les conséquences et difficultés de l'Évangile jusqu'à voir ses mains meurtries par amour. Bien le portrait, quelque part, du pape émérite qu'a tracé humblement et spirituellement le pape François, ce pasteur qui a connu des rejets, qui a connu des contradictions de la société, mais qui a été fidèle humblement à l'annonce de l'Évangile. Voilà, nous arrivons au terme de cette célébration. Je voudrais remercier tous ceux qui nous ont permis de nous y associer en direct. D'abord nos confrères de Vatican Media et puis bien sûr toute l'équipe de régie de KTO, l'équipe du web également. Et puis merci à vous, Père Metzinger, de nous avoir accompagnés. Je vous donne rendez-vous ce soir à 20h35 sur KTO pour un magazine hors les murs exceptionnel. Avec Étienne Loraillère, nous vous ferons revivre ces derniers jours de l'adieu à Benoît XVI, de la Bavière jusqu'au cœur du Vatican avec de nombreux témoins. Rendez-vous à ne pas manquer, donc ce sera ce soir à 20h35 sur KTO. Merci à tous de votre fidélité. Et comme le disent sur cette place Saint-Pierre de nombreux panneaux et banderoles, merci Benoît XVI.